Pamikir gue kira lomba tanggal 5. Coba Peninjauan tinggi kecamatan. gantang balanju ang jatuh ke alam Minangkabau pusaka igoluha kami rana pandai sike kampung Tanjung Jo pagu-pagu kampung baru Jokoto tinggi salam jo sambang ka kami anjung amuku jo jangko kota lampau rina maaf kami minta anak laurang tanang bataga pandai basangguy lipek tigo harinan sadang tangari randai ka kami bau taga kami menari do batu ito juri togadi nilam suri Yeah.
Adakah diri yang satina gadang niatan nakasoi Tuhan damai boni namsuri nak kanduang sinilam suri sumara di rumah gadang bannya satampang dek mama nilam sigiro malah kamari ado nak rundiang ayah katokan dang adik nilam dari tuni ampun kan nilam ayah kanduang ampun baribu kali ampun disusun jari nan satu ditapuakan kepala satu dihunjamkan lutut nan dua bari ampun nilam dek ayah apa kau sabab karanunya ya mangko diimbau badan nilam aduh kau batin nan talanta atau kau rahasia nan talipe dek ayah tolong sarankan nak jaleh ujui parun jangan hati di dalam nak ngosana maklum pulang pada ayah nak kanduang juajannya ayah mangkonyo anak ayah panggil si makan bana jale-jale dia dicurai bapak kalau ayah dia ayah pandangi dari sehari ke sehari anak patambah gadang jual kini baitu malah de anak dangakan naik dari ayah paci arek ganggam lah taguah nak salamai nilam salamai anak salaku anak gadih kato mendiang minyak panghulu nak gadih ko tigo pakaronyo pertama gadih samarawan kedua gadih mambang taliawan tiga aja gadih seperempuan nan dikatokan gadih samarawan nak mbak paham mbak gatah caye nan ba umpamo pimpiang dilerang kama anginan kue inyolah kian pulo camunya nan disabik pulo gadih mambang kaliawan nak ialah padusi nan tinggi hati
Jika babawe samo gadang atau babincang dinan rami nan tinggi ruo pada boto. Pihak kepada belanjonyo nak sagalo balabih dari orang sulit nan lain menyamui. Nan sado ayah sabik cako usah dipakai tu nak kandung larangan ayah sungguh-sungguh. Jika nyo gadih nang kadipakai nak ialah gadih nang katigo banamo gadih perempuan. Gadis suntiang rumah gadang tuladan budi rang bariman. Budinyo pantang kata jua, pahamnyo pantang kata gadai. Nak kandung dangakan malah simakkan bana jale-jale. Mulik manih kucing dan murah, budi elok besok ketujuh. Mulik manih talempong kato, budi banyak tali ikatan. Sumarak rumah tanggo nan capek kaki ringan tangan bukan pemacah, capek kaki indah panaruang. Kok lalu orang di halaman sukolah inyo membawa singgah pada belap yang membaguluang. Saat ibu inyo di atas rumah hormat pada ibu bapaknya suko menjunjung titah Allah. Tahu baradai belimbako limbah hidup bau saho. Pandai menakek menarawang pandai mau je jabatanin tahu je suri mato karo. Arif je bijak kepakaikan. Kok tak pakaikan nambak kiana di dunia badan salamai akhirat masuk sarugo. Babunyi balam disangka marintang panjang ketitiran. Baru po itu dulu pangaja islah ditambah pengajian. Ayah kanduang pada dek ilam sagalo umanaik dari ayah. Siang diambil ke patungke yah malam jadikan kalang hulu Allah kesenang hati ayah. Sanang rasanya dalam hati mandang kato dari anak. Kini bayi itu malah de anak sabuah lain ayah sabu. Aluran di badan diri ayah kona anak kan Allah tahu jua. Di caliak buki rasulah kaki ini nak dipandang lurah rasulah ke dalam ayah barang suatu jua. Manuri pandangan ayah lah patui anak berjunjungan nak lapeh hutang ayahku runjang tasarah bagi anak. Ayah kanduang badan dek nilam mandangar rundiang dari ayah. Rumi lah dek nilam mengatokannya sabab kan baa depa itu. Aluran di badan diri nilamnya nilam nan kaciak mudo mata nilam nan sadang basikola nan bak papatah urang minangnya umuan nan baru satahun jatuh darah nan baru satahun pinang. Dek ayah itu pulau nan takana maklum ayah tentang itu. Nak kanduang sinilam suri mandanga kato sabantako itulah kato sabananya. Tapi semantang pun bak itu anak nan Allah ayah patunangkan iyo josutan mangulak dunia anak bangku kare hati anak angrana simpang pigo Allah kajaleh berenak kanduang. Pandai ayah tak sabui pulau dek ayah sultan mangulak dunia nanka junjungan pada nilam. Nilam tak suku tentang itu ya sababkan baa dek lagi. Aluran sultan mengulak dunia suku menggadua orang lalu suku mahinonan bansai suku main di galanggang itu bana yang lebih merusuhkan limbak nan dari padu itu ya aluran di badan diri nilam nan sadang bajanji arek iyo jutuan si bujang denai maklum ayah tentang itu. Nak kanduang sinilam suri mandanga kato sabantako antah rasanya dalam hati magwa di dalam kira-kira. Tak sabi ni anak si bujang denai anak dan nino bangsori baru pantang patuwe kagalanggang nan rami indak tatampuah bangsai balade dari orang. Pihak kebadan diri anak nak satu pihak badan karimbo tahan takwe kabuku anak pada pihak minat lain Allah kajaleh kerana kanduang. Ayah ju jangan nilam usah pakato sarpu itu ya kita elok mahinonan bansai Tuhan kok berak pada kita dengan dek ayah sebuah lain aluran di badan diri nilam iyo jutuan si bujang denai kamilah bajanji bakabe arek lah tadi yang sampai ke langit tahun jam ke bumi Allah padoso ya kami mengkainya lancang bana aku kata mani mana muni kau mengite tu yang dah kau si bujang denai tu bakilok ke dari kampung hidup itu Allah kajaleh kau tu.
Dia pakai dialek Malaysia. Alah je lai. Mana? Lima. Tinggi menjulang kau bakung dan tabang-tabang lain. Hingga kini kau kampung dah kaden jalan-jalan lain. Sepanjang cerita dua kali. Dua kali. Dua kali cerita. Yang cerita kedua yang bergarah. Yang ada pertikaian. Kawalah batuan kalian tabakan, kasuaran urang kanyayo. Kamalah utuan kalian sarakan, katuan kanduang dan kulaju. Malang untungnya letuanai sinilam suri. Nangka jadi
Sudah habis nak. Tidak panjang-panjang mana sih kok? Tak panjang-panjang mana sih kok? Kau kata itu yang ini lah. 9 lah. Kan di tuangnya waktu
Aduh, Bang Senang. Aduh, Jangan masuk atau pas lupa. Pas aja masuk. masakan. Dua ini berkata Sarah boleh hari ini dan main berjalan. Nangko ada jarum nang patang saya disimpan dalam peti letakkan saja di pamatang. Nangko ada kata yang salah bisa disimpan dalam hati. Buang saja ke belakang sana. Oi. Tepuk tangan sekali lagi di sana untuk Sanggar Nilam Suri dari Pandai